Como podemos observar, 5 es una constante, entonces sale de la integral. Y acá en el numerador queda un 1. Sabemos que por la propiedad de trigonométrica, coseno, cuadrado de x menos 2 es igual a 1 sobre secante cuadrado de x menos 2. Entonces, reemplazando la identidad, decimos que esto es igual a 5 de la integral 1 sobre secante cuadrado de x menos 2 por tangente de x menos 2 por el diferencial de x. Esto es igual a 5. La integral de secante cuadrado de x menos 2 sobre la raíz de tangente de x menos 2 por el diferencial de x. Lo podemos escribir de esta manera, sea 5 de la integral 1 raíz de la tangente de x menos 2 sobre por secante cuadrado de x menos 2 por el diferencial de x. Hacemos un cambio de variable donde decimos que u es igual a la tangente de x menos 2. Derivamos de u. De u es igual. La derivada de tangente es secante cuadrado de x, pero en este caso x, ¿qué es? X menos 2. X menos 2. Por el diferencial de x. Cabe recalcar que acá derivamos la externa por la interna, y si derivamos la interna, la derivada de 2 es 0, la derivada de x es 1, entonces quedaría multiplicado por 1. Entonces, reemplazando en la integral, decimos que esto es igual a 5. La integral de 1 sobre la raíz de u por el de u. Esto es igual a 5 raíz de u menos 1/2 por el diferencial de u. Ahorita podemos integrar, decimos que esto es igual a 5 de u. Le sumamos un 1, sería 1/2 sobre 1/2 por la constante integración. Esto es igual a 10 u por u, 1/2 más la constante integración. ¿Pero qué era u? U es tangente por x menos 2. Todo esto le da 1/2 más la constante integración. Queremos probar si esta respuesta está correcta. Derivamos entonces d sobre dx es igual. Hagámoslo directamente. Hay que recordar que
Para la derivada se baja el exponente y le resta un 1. Entonces, 10 sobre 1 medio por tangente de x menos 2. Todo esto elevado a la menos 1 medio. La derivada de c, que es una constante de 0. Ahorita derivamos la interna. La derivada de tangente es igual a secante cuadrado por x menos 2. Esto es igual 10 dividido 2 da 5, 5 por tangente 5 por tangente de x menos 2, todo esto elevado a la menos 1 por secante cuadrado de x menos 2. Como acá está negativo, lo pasamos en el denominador para que esté positivo, o sea, 5 raíz de tangente de x menos 2 por secante cuadrado de x menos 2. Entonces acá tenemos la función primitiva y acá tenemos, perdón, sí, tenemos la función primitiva. Entonces, como podemos observar, nos dio el resultado. Entonces, respuesta.